COVID-19 merupakan virus yang menyerang sistem pernapasan dan telah terkonfirmasi penyebarannya melalui droplets atau percikan air ludah. Tanpa kita sadari, batuk dan bersinlah yang bisa menyerang virus penyakit. Mungkin banyak dari kita saat batuk dan bersin, refleks menggunakan tangan untuk menutupi. Oleh karena itu, kenali beberapa etika yang harus dilakukan ketika batuk dan bersin. Inilah etika ketika batuk dan bersin. Pertama, gunakan masker. Kedua, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Ketiga, tutup mulut dan hidung menggunakan tisu. Jangan lupa buang masker dan tisu di tempat sampah. Cuci tangan dengan menggunakan sabun dan air mengalir. Jangan lupa tetap jaga pola hidup sehat pasca pandemi. Dengan cara tetap gunakan masker ketika keluar rumah, selalu makan makanan sehat dan bergizi, tetap jaga jarak, selalu cuci tangan pakai sabun atau gunakan hand sanitizer, jaga kebersihan lingkungan, rajin olahraga, dan istirahat yang cukup.